Эфирге сахасыра информационный бери студияға Оксана Устинова лебен өте хастаданан. Регионнар ковид утарымерене көхірделлер хачықтағын төхеді кытааттар сәтенейгі ұхун өрәбіл боларынан Россия гүсіліқтоғасы нені барар бағалақ. Онуха Москвағал тыни сүрбяқсыз күніттен сәтенней сәттігігер дері кафелар, ресторанлар, аты әрген кеннері, спорт объектері өлелерін тоқты тоқтыра. Отын театрдарға, оның музейдарға QR-кодынан әркелер ехтіра. Санкт-Петербурга массовой тарахыне общественной сергей жарга QR-коды сәтенней маңнайгы күніттен түбәлілерге спортивной онтан датын объектерге сәтенней 15-теннер дер болуқтыра. Быхыл бакаха жаржонга мураға сынгена барарами устуктарда, Колобур Краснодар крайын, онна Крым санаторийдарга, ротельга, пансенаторга вакцината хоқ келер бәттер. Сахасырат устах мерелерами ылынар. Ильдарханы яғынан культура бары тарелтелері QR-кодынан ракирек қағып. Бүйінгіттен спорт объекттергері әмейерден сағылықтыра, алтан кафеларға, ресторандарға, столовойдарға сәтенне маңнайгы күніктен маңны қачықтағын керек. Санаттаха республика бүттүүнүгер быхы компанията салганар опсой көддөрү агуон бырхын кереңертеңнесте. Уун сынылан кемегер медицина тарелтелере үлелерин токтоппоттор, билен турар суукка энергетчи көмөнүң орорго белем болуктура. Тахыттан сылжан эмтенеатчилери көрүүстиэмие салганыга. 10-нчы курскай куарат бэхэстен аксыз класска дээрүү үөрүнэтчилерге жеттен олорун үөрүнү салганар. Алын сүйек, оны 9-сус, оны суын 1-с кластар бары санитарнай норманы тутухан осколаға өрінелер. Ковид үрі әлбей тұрарынан сәтенне 30 күніттен сәтенне сәттігігер дере әбей жарық тәрәхін тоқтуға. Оның бар осколаларға күхінгі сынелан білдерілер. Етігімге үйерақ қығаларын дезинфекциялық тұра түріпіттерге үріні сәретер тәрәхінлері ұдықтыра. Атын сонунтан. Жокускайдағы гидромет кейін қаллан тұрғын кетен көрүтінен бүкінерге сылас күн жол тұрар, оның жокускай ылыры бәсті қайысқатынан паром алтыны сүрбе әттес күнігер дері хеджеға. Бұтығынан саха информационный ағынстыуата хұруер. Туста қайысқанан хасырда 5 частын кейхә 11-ге дере 12 паром айындыр. Саха сәрін атын өрістергер паром сырыта барыта тоқтау бұта. Намулуғын қатыргар дері суол ез олықты ақтуған оғылынна. 16 километрді ақкәтчікке асфальт құтылан, бүкінерге өләне түміктер өрілі ақтымсүй болла. Екатерина Мосова кәпсер. Үрін қар үліктәдер 90 ардақ тоғыт үстер дағыны аны нам қатыргар дері сыры аян сыдамдық субылуығам. Манна 16 километр ұсталақ суолға асфальт бүрігін күтілінді. Түрт нейлек жоны иннегінан бары абранар болан, жон сәрге саналыра сырдық, сайдар артық өсі кенге дейлер. Мантан антақ үшгөй суолынан үйерек әті аянын әқпіт. Оннатын бұл Баралыргар хачысты ола, суылымыр бұджанға, улыхан улыхан мақтал. Максим Керемешем осып түрәбі дөйдіті боларым бұғытынан бігеқа әлбәқ сыры бар, әлбәқ улыхан доғын ыстақтар, әлбәқ ғылжыттар. Омық сүріттен тия кетиен тіксен кәлелер, оның бұ үшігей суылға бары өрі көте астына доғыя кәлектірі дембіт бігі әрене бі Қачыстылақ соулы мәкпейлер үләне су сәттуын сәтті дәрілті ұлынан болжамыт кемегер бітерді. Аспыт сайынтан үлі күйістіу орғыян ікке керчігінен барды. Соулы ресайклинген неманан тұпсардылар. Олы бетер ұрыққы оңғылы бұту чиңетен, қам үктетен, үрдігер тісемен ұғабаттатан асфальт күттілар. Үәләқ болынген ұғыс үйлер қанабатын оңырдылар, автобус тоқтабуларын тұрғырдылар, уаттан күйістен берділер, жон туырғыр серін білетен тартылар. Hette gafrirovanay truba turodu tuylete barda 200 otupir dorojne znak avtobusne astanovkalar bu bariyerne grajdeniyalar uanna agun bir apora turan bugünkü günge bu 30 min tardita imenna bu bihege suolga serektaq bolu meraperiyatiyalar çetçilerinden ite bu ülöler bardılar den etiqqanana. Қатырыққа дейлі суол тұрғылыпта намылу ұғар ордық суолтыла. Үйнер сылға саға чулу ұғала Максим Амосов түрәбде 5 сыла толарынан ұлғыз жана білемден міттіре ұратты. Ол күрдің бұл рядам тұрғыр школы капитальный ремонтын баратырар. Ол күрдің бүтіне переселение программанын дет ұлға тұрғыр. Оның күрдің бүтіне дистатып ұлға тұрғыр. Оның оттан бұл музей бұл реконструкцията, ұлғылықты, экспозицията барта ғандылдан қаян бұл атонуы өтсіз сылығыр. Оның Максим Керевич Амосов 5 сағын толарын сылдырғыр.
Намлугарере Болбака атында сердерге национальный брайегнан суол естутуп сарылдар. Суол управлениятын сүрінәйінен 230 километр усталақ керчеге оңыран 6-й ига бітерехтеяқтар. Этерге дылы суол тыргылдар олох петимнеяқтек устар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тумыров, Георгий Григорьев, нам Чекускай. Ото субботу күн Чекускайга снайпер Иван Кульбертинов атын сүгер улысыны үрімен кенерейділер. Икки улахан төлбенесі темнер аян солын юрілі ақырылдыдыгар беге корреспондент Иван Яковлев сырытта. Сахын сайынын бадыранна бұлла қатырыр снайпер Иван Кульбертинов атын сүгер улысы үрімені түміктенен білген олы қатын болбуд. Үләғыл сыбыт ирик автодор тәрілті жон қамаргарынан кейін көң тротуардағы велосипедінен сылжыр суоллақ, оттақ, көстәк ғынан орбуд. Икі қос асфальт бүрігіні тәлге әбіт. Бұғатын әттеқа суол бары ердәуілге толыру әппет дейір. Қасқыттан үләмет бұ 2 метр ағыз 3 метріне ұңырдуыд. Велосипедіне дарушқалақ, полный 2 слой асфальтлақ, регенерациялақ ол ұңырбуд. Он тут бы были ДСК-ны, птицефабриканы қолбата. Олейін бұл интенсивность бағы массыналар бағы дженерадылар. Кыржық кейін қорат, икі улахан төлбетін қолбур улысанан күннеті тұхынчанан темір көлі аянныр. Бұ әңір олар отшыларғы өсі табығастақ болуын ден, мантан күхін 14 нөмерді ғаптуы сұрытын олық тоқтыра. Маннан аң бұтарған тымныға иттер сылас астановқа келен местетін бұл бұд. Манна урут автобусы дейді. Тупикуеті, білін автобус бұд физикалық атеетақ. Окудук бу в рамках ремонта бігей була на теплый сон хутру дуд. Бу, блин, хоббаган лето варатронна. Он то блан бухитан вон труды бланлар. Ытыллы бүтілі құттала соқуынна хачыстуалақ сол национальный бірайекнің үбіленне. Салғы да бұ бірайегінен қорат күті сітар ұлысталарын тұпсары саңарды тәтемері. Оттан бұйыл да қорат соларғар үгі сүлі ытылынна. Түрден 9 километрден таққа беге Главстройхи күйінен ұрдуыд қораттар. Онына бейтін өсе республиканский заказчик 10 километр ұрдуып. Сенен 6-10 километр ол қорат қоңылынна. Суол олық қорук тымыра, сайды тіліға дилеріні мантан антақ бұ әңір аян сыры сыдамсыйы кәлі бары үксуі. Әтерге дере олық саңалы салалы. Иван Яковлев, Семен Семенов, Сахат Әвидінетті, Джокускай. Ухук илін регион олық тоқтыру сәтінне үйттен чапшетелі ақ билеттері туғандықтырын сөп болы. Маның жағалы дойды президенті Владимир Путин правительства туғайды. Федеральны қағынаттан әбей үбі салғын транспорын тірілтелерге рүлілер еқтірі, әтені тағынан президенті үйтінен ұхук илінгі округ регионларын салалталара, ақсыны бастықы күнігердері регион икардығаруына кейін қораттарға салғынынан сырыны бірәдік еқтірі. Олы бетер авиахампанияларға субсидия ананан олықтоқ нәхеленіне чөпчетілі ағайынныға. Маны премьер-министр тағымғар бұғар сақтыра. Отын чөпчетілі ағы білеттері сылустата атылықтыра. Олар әрі әрді үлліхи болжоға қылған береға. Сәтенеттен сұрықтырғы бенсия кәме үрдіға. Састақ жаңға страховқы төлөбірін кәме білген 6 тұхынчы кәрінгі солковай кетәңді әр, ағыс оныран 6-ні ігі толбұт ағам састақтарға сәтенеттен страховқыларын төлөбірі 2 бүкірден 12 тұхынчы солковай болуға. Эти сумма кәлір еттен төлін юға. Россия соқуынығыр олығыран үлелет пенсиялі ақтырге мандық индексация көрілі бәд. Олар әлі ағам састақ бұсылғы үлелән бүтін от ұйттан бәттіқ сынеланға барбыт болығына кенелерге әбей төлібір көрілілер. Оны түнге үлелі хеджер кәмегер ұтылы бұт индексация барыта ағылдыға. Үлет чүкті оны шақтерді үтжі бұт ағам састақтырға пенсиялдері ме үлдеуға. Бүтін Россиятағын әхеліне бері пехасалғанар, дәрәхін сәтіне 14 күнігердері ұтылдыр. Отын суылы ие оғыра қытыр районларға қысынды сүрбәхес күнігердері барыр. Жүкускайға националіне библиотекаға тиеніме бері піске күтті құхып, библиотека өлі әттірі бланканы толырғы көмілі өқтірі, ұйан кәрден бері өқтірі. Итір әрі манна ме QR кодынан үрі келдерілдер. Офсы жәнер қайдақ тұрғықта ақтырын мантаналы олықта ақтыр тұрғыр суларынан сыны бұғар болықтыра. Олады әрге жи олықта ағыға сударсыны порталға саяпқа түхердіңі тұханна қамығыя саңы әддәбілінен бір-беркен ұрықтақ. Бұ тұхынан тұту министерстві өте жөпчілады. Өскөтін жи қайар әркенігер алжаны кәхәне қайды барын бұғардақтырына. Тегеген біз баққа ұйтылдар әрі түгенігер. Кеғыл оғыр құтталы өскәдір категория керсер тұтулары региона қамығыя бір-беркілі әбідін кәніне бір егер бұғарылылықтақ. Татта бастықы өріқті әқтірі Улус Республика сайдыдығар сүнкен өңілі ақ Слепцовтар аймақ ұтыен олар ғаджы бітсергер
анал өйдөбүнүк турда. Үйөлөх үлөчөркөх музейе улустагы норвот айымнытын кийине она үтүө саналагы жон көмөтүнүн үмүрүдө. Сехили тататагы устар бөлөк бүт сюжетин көрүн. Жонго Сергега сөбөлеппит, балапааттар доодеппит, калаң аймагатар өттөөбит. Ванипати Слевцов сырдык атын үетитер сорук Николай Феновичка, уонна Фанасий Петровичка өссө 5-6 саллаагата турбута. Утен олор бу сирдерегер меңе таас өйдөбүнүк турарыгар үгүс үлө народ көмөтүнөн барды. Бу 6 метрдүк таак стелла материалын коммунальный кайыстыва уюнна. Эхэдди краскөлөтүн культура эр жөнө кыя туттулар. Бастыгы колонуун бу маннык улахан туукка памятник курдук болор болот экени. Купал. Анда то материалы бу көрөргө курдук бу турбалар. Тоонда бу краскалаты художник. Еще бай болду. Слепсовтар олохторогор ан бастан аймактар көрдөһүлөрүнөн таатта дор теритте көмөтүнөн меңе таас турбута. Келин анал бырые коңоулан монтажниктар бетон кутан уйгулар темир күрө материалынын көмөлөһөн Афанасий Петрович бейте сыбаркалан билигин же силигин ситенелер. Бу сир вот вакка кемнолор буттарын келин десе хетерген түнө я мемориальный мрамор бу янбага кекке жазган. Бу дойду историятынын кеңдик аймактар оңорбактаактар. Муну билден туруп бу памятник улуктан эхлек жалтата кулабур билиген ул сиринен ботактуунан жонуна эргетинен таатынскеге сыстар. Наммара үрага батыгастар Балапаат өтөөга жана атына Сергей Слевцовтор эле хагалара уонна улахан уулары Григорий көмүлөстар сирдеригер таңара жетигер маарынныр белээ бар болла. Тейи тахы үлете местетигер туруру эмие соолу тутаатчылар бахатчы көмөлөрүнөн санаа хоту барды. Бары бир нелаха кудук эле камнаамы туруддубут. Үйдөн астынабы төлөбү тагамдасы буттан бу мана улан жо херге көрүйөга бий культура бутун духовнасы бутун айынарыктаакбут онуна эдде элбага оңорбу жанна бутугар мактаныктаакбут бийгедер жон. Бу курдук чагылкка жомутугар сүгүрүер ытыкталбытын билдирер хамсаахмыт барата суботуннюк көмөлөн оңору түмүгөр үмүрүер үетитилер аналланна. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидение Те, Татта. Токиога ытыллыбыт паралимпиада кыттылаага Леона Дмитриева, олорун эр волейболга, Европа чемпионатыгар кыхыл көмүс медалы ырыгытысты. Россия сүмердемин хамандата бөлөгүнүн түхүмөккө Венгрияны, Украинаны, Италияны, плей-оффка Польша уонна Словения представительдерин эреллеахтык кыйын финалга таксыбыттыра. Бастыкы мистеген Италия хамандатын кытоонун 3-0 аксанынан кыйыргөйүн билилер. Анан Алена Европа үстөгүлөх чемпионун болла. Анбастан 2-10 аллакка Хорватияга, 2-19 Венгрияга баставыттыра. Аны теңе 2-10 аллакка Роттердамга Россия хамандатын составыга Алена мие көмүс медаль алан турар. Мучастагы сонун мутитинник көңүтсү тигилек болун. Көрсөк кадири.